Pak Ustaz, bila kita ambil duit bapa, bila kita ambil duit milik ayah untuk kegunaan ayah itu sendiri yang sedang sakit tanpa pengetahuan ayah, apakah si anak itu berdosa? Pertanyaannya, apabila anak ambil duit ayah untuk kegunaan ayah yang sakit, dan ayah pula banyak duit tapi kedekut, ayah banyak duit tapi bakhil, padahal rawatannya memerlukan kepada duit yang banyak, kita ambil tanpa pengetahuan dia. Sedangkan ayah pula terbaring di hospital dan ditidurkan. Maknanya kalau dah ditidurkan tidak dapat berkomunikasi. Jawaban Ustaz. Sebenarnya secara ringkas, mengambil uang ayah untuk kegunaan ayah sendiri, untuk perubatan, tanpa sepengetahuan ayah, apalagi sedang ditidurkan atau koma, tidak berdosa. Sebab peninggalan ayah bakal menjadi harta peninggalan yang perlu difaraid. Sedangkan ayah banyak duit, kita perlu selamatkan beliau. Usaha dengan cara bagaimanapun cuma memerlukan biaya. Bagi pandangan Ustaz, hukumnya boleh. Apalagi memang untuk kegunaan yang berkenaan. Supaya ayah dapat sihat, kita gunakan duit beliau. Walaupun beliau sadar, kalau kita minta secara terus terang, dia akan katakan tak setuju. Apalagi sifat ayah itu lokek, bakhil. Jadi jawaban singkat Pak Ustaz, bila si anak ambil tanpa sepengetahuan ayah untuk kegunaan ayah, tidak berdosa insya-Allah. Itu adalah lebih baik daripada kita biarkan dia sakit sampai meninggal dunia karena kita ingin mendapatkan peninggalan harta yang banyak. Dah, itu justru sifat yang tidak elok. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, pertanyaan yang kedua. Assalamualaikum Pak Ustaz, mohon pencerahan tentang baca Yasin 7 Mubin. Adakah bid'ah atau boleh diamalkan? Hadirin dan hadirat rahimakumullah. Nabi galakkan kita membaca surah Yasin. Surah Yasin adalah surah sebagaimana yang tertera di dalam Al-Quran. Surah Yasin. Yasin wal Quranil Hakim sampai ayat yang terakhir.
Adapun yang namanya Yasin 7 Mubin tak pernah datang dari Nabi. Istilah itu tak pernah datang dari Nabi. Oleh sebab itu, dalam pandangan Ustaz, bacalah surah Yasin itu sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Ustaz pun tak tahu apa makna Yasin 7 Mubin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man qara'a Yasin, man qara'a surat Yasin fi lailatin fa asbaha maghfuran lah." Siapa yang membaca surah Yasin pada suatu malam, maka sebelah pagi dosa-dosa kecilnya diampunkan oleh Allah. Itu di antara fadilat baca surat Yasin. Tanpa menyebut hari atau malam Jumaat. Nabi tak sebut. Fi lailatin, maknanya pada suatu malam. Tak kira malam Ahad ke, malam Sabtu, malam Selasa, malam Rabu, malam Jumaat, sesekali, no problem. Fi lailatin. Dan Allah dan Rasulullah tidak sebut man qara'a surat Yasin 7 Mubin. Tak ada 7 Mubin itu. Dalam hadis lain Nabi juga menyebut, walaupun hadis dhaif, Iqra'u Yasin ala mautakum. Bacalah surah Yasin kepada orang yang akan mati. Bukan yang sudah mati ya. Mautakum itu maknanya i'tibar ma yakun, akan mati. Setengah ulama mengatakan supaya Allah permudahkan. Kalau memang umurnya panjang, Allah cepatkan kesembuhan. Dan andai kata umurnya memang pendek, segera dicabut nyawanya tanpa menderita lebih lama. Itu di antara kegunaan dan faedah surah Yasin. Iqra'u Yasin ala mautakum. Dan Rasulullah tidak sebut Iqra'u Yasin 7 Mubin. Jadi nasihat Ustaz, baca sebagaimana yang tertera dalam Al-Quran. Jangan tambah-tambah. Pak Ustaz, saya ingin mohon pencerahan Pak Ustaz tentang jual beli kucing. Hadirin dan hadirat, soalan ini Ustaz sudah jawab sebelumnya. Menurut jumhur atau majoriti ulama, hukumnya boleh. Di antara sebabnya, mula-mula memang ada larangan menjual kucing. Karena pada peringkat awal dia dikatakan najis. Tapi kemudian datang hadis Nabi bahwa kucing itu jilatannya tidak najis. Oleh sebab itu, kata Nabi, apabila air dalam bekas dijilat oleh anjing, dijilat oleh kucing, diminum oleh kucing, air dalam bekas yang dijilat oleh kucing itu boleh kamu jadikan sebagai air uduk. Ambil uduk, menunjukkan bahawa jilatan kucing itu tidak najis. Aisyah radhiyallahu anha pernah diberi sesuatu. Ketika itu beliau sedang salat. Lalu diletakkan di suatu tempat, sempat dimakan sedikit oleh kucing.
Kemudian Aisyah radhiyallahu anha makan makanan tersebut. Padahal itu dimakan oleh kucing sedikit. Semua ini membuktikan bahawa kucing bukan najis. Dari sudut yang lain pula, kebolehan menjual kucing. Karena kucing ada kegunaannya. Biasanya dia dapat menangkap tikus. Itu faedahnya seseorang pelihara kucing. Yang kedua, kucing juga dapat menjadi bahan hiburan, kesenangan, melihat cantiknya bulunya dan hati itu happy. Itu juga mengandung makna berfaedah. Jangankan kucing, jual beli anjing pun, bila dia ada faedah dan ada kegunaan, dibolehkan. Anjing di antara binatang yang boleh dilatih untuk menghidu bau sehingga dapat mengesan ada dadah, ada narkoba, kata orang Indonesia, yang tak dapat dihidu oleh binatang lain sebab dilatih. Dapat mencari dalam hutan siapa pembunuh atau orang jahat dengan hanya menghidu pakaian orang jahat tersebut. Pada hidung anjing, lalu anjing dapat melacak walaupun di semak-semak untuk mendapat penjahat tersebut. Dalam Al-Quran disebut, apabila kamu berburu, memanah atau menembak, lalu binatang yang ditembak atau dipanah jauh pergi, lalu kita suruh anjing itu melacak, mengejar, walaupun binatang tersebut dibawa balik dalam keadaan mati, halal hukumnya dimakan binatang tersebut. Dengan syarat, kata ulama fiqh, dengan syarat ketika menembak, memanah, baca bismillah. Jadi sekali lagi, jual beli kucing kalau memang ada kegunaan walaupun sebagai hiburan, dibolehkan. Dan itu pendapat jumhur, majority. Ustaz tidak nafikan, ada juga yang mengatakan tak boleh. Tapi Ustaz cenderung kepada boleh. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, saya terpaksa berbuka puasa. Saya terpaksa berbuka puasa sunat hari putih. Disebabkan keuzuran. Cuma tak disebut di sini keuzurannya apa. Mungkin uzurnya karena period atau haid. Mungkin keuzurannya atas sebab-sebab yang lain. Pertanyaannya, bolehkah saya sambung Pak Ustaz pada hari yang ketiganya itu hari lain? Dan bolehkah saya dapat ganjaran puasa hari putih walaupun hanya 2 hari sahaja? Hadirin dan hadirat, semua kita tahu puasa hari putih ini, ayyamul bid. Ayyam itu hari-hari,
plural daripada yaumun, jamaknya ayam, bid dari kata abiyad, iaitu putih. Apa sebab? Karena pada hari-hari tersebut bulan purnama, malam kelihatan seperti keputih-putihan karena bulan purnama. Itu sebab dipanggil ayyamul bid, hari-hari putih. Yaitu tarikh 13, 14 dan 15 bulan Hijriah. Sebenarnya hadirin dan hadirat, dia ada kaitannya dengan galakan Nabi supaya berpuasa 3 hari puasa sunat dalam sebulan. 13, 14, 15. Asalnya macam itu. Oleh sebab itu, baru 2 hari 13, 14. Hari 15 kita ada keuzuran atas sebab-sebab tertentu. Bagi pandangan Ustaz, sebaiknya kita tambah satu lagi supaya 3 hari. Apalagi Islam ambil berat masalah keuzuran. Adapun tentang pahala, Ustaz yakin Allah Maha mengetahui. Dan Ustaz harap Allah akan beri ganjaran yang sama. Sebab keuzuran hari yang ketiga kita ganti pada hari yang lain. Wallahu a'lam. Tak usah bimbang. Mesti ada ganjaran yang setimpal dari sisi Allah, sebab Allah Maha mengetahui. Ini tergantung pada niat kita. Kita niat ikhlas lillahi ta'ala. Tapi apa boleh buat? Hari ketiga itu uzur. Bukan kita yang mau. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, kita sering membaca di dalam hadis di mana apabila kita berbuat dosa, maka kita harus salat sunat 2 rakaat dan sesudah itu meminta keampunan daripada Allah. Iya, namanya salat taubat. Ada dalam hadis Nabi, namanya salat taubat. Ustaz ada tulis dalam buku Himpunan Salat Sunat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sila baca buku itu. Salat taubat sahih datang dari Nabi. Hanya saja kata para ulama fiqh, salat taubat ini perlu dibuat bila seseorang telah melakukan dosa besar. Bukan tiap hari. Sebagaimana kita diajar oleh setengah ustaz-ustazah, setiap malam perlu buat salat sunat taubat. No. Sebenarnya salat sunat taubat ini, bila kita terlanjur melakukan dosa-dosa besar, nah ketika itu perlu salat sunat taubat. Salat sunat taubat bukan bermakna menghapuskan dosa besar, bukan. Menghapuskan dosa besar itu adalah taubat, bukan salat sunat taubat, bukan. Dia dua yang tak sama. Taubat yang dapat menghapuskan dosa besar namanya taubat nasuha. Dan taubat nasuha ini bila dosa kepada Allah, minum arak, berjudi, berzina, syaratnya, rukunnya ada 3. Tinggalkan dosa tersebut serta-merta. Yang kedua, menyesal. Dulu terlalu ikut hawa nafsu.
Dan yang ketiga, azam. Bertekad dan berjanji tidak akan ulang dosa tersebut pada masa yang akan datang. Itu rukun taubat nasuha. Nah, setelah kita penuhi ketiga-tiga rukun itu, lalu kita salat pula, salat taubat, dia akan menjadi lebih baik. Jadi terhapusnya dosa-dosa besar itu bukan hanya salat taubat. Nah, dan salat taubat itu perlu dilakukan bila kita dah terlanjur melakukan dosa besar. Bukan tiap hari. Okey, pertanyaan berikutnya, sambungan pertanyaan. Kita juga dianjurkan untuk salat istikharah. Istikharah maknanya minta pilihan Allah. Kita ada beberapa pilihan. Dapat panggilan dari UIA, dapat panggilan dari UM, dapat panggilan daripada UKM terhadap permohonan kita. Semuanya kita akan diterima. Kita tak tahu mana yang boleh membawa kebaikan yang lebih pada masa hadapan. Itu namanya istikharah. Minta pilihan Allah. Sebab Allah Maha mengetahui apa yang berlaku pada masa hadapan kita. Itu namanya istikharah. Cuma pertanyaannya, sama ada salat tobat atau salat istikharah. Persoalannya, Pak Ustaz, apakah lebih baik kita membaca doa-doa tersebut sebelum memberi salam atau sesudah memberi salam? Yang ditanya ni sebenarnya tentang doa. Mana yang lebih baik? Salat-salat tersebut kita baca sesudah salam atau sebelum salam? Maknanya dalam salat ke atau di luar salat? Hadirin dan hadirat, sebenarnya doa ini boleh dalam salat dan boleh di luar salat. Tapi doa dalam salat adalah lebih baik. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, beliau memperbanyak doa dalam salat, bukan di luar salat. Itu sebabnya kata Nabi, tempat yang paling hampir antara kamu dengan Allah adalah di dalam sujud. Perbanyakkanlah doa ketika sujud. Apa sebab? Ketika itu kita sangat dekat dengan Allah. Apalagi dalam salat, kita sedang berhadapan dengan Allah. Apalagi dalam salat, kita wajib membaca surat Al-Fatihah. Dan surat Al-Fatihah itu terbagi dua. Sebahagian untuk Allah dan sebahagian untuk hamba. Dan hamba akan mendapat apa yang dia minta. Kita dah bahas dah tentang surat Al-Fatihah. Yang kedua, masa yang paling makbul bila berdoa. Doa setelah selesai membaca tahiyat akhir, sebelum salam. Sebelum salam. Fil alamina innaka hamidum majid. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa azabin nar. Allahumma. Bacalah doa sebagaimana sabda Nabi. Bila kamu sudah selesai membaca tahiyat pada duduk yang terakhir, sebelum salam, fas'alu ma syi'tum. Mintalah kamu kepada Allah apa yang kamu ingin minta. Hadis itu menyatakan kita hendaklah minta dalam salat, sebelum salam. Hadirin dan hadirat, bila kita sedang berhadapan dengan agung, berhadapan dengan PM,
berhadapan dengan presiden, sedang berhadapan. Kita pula ada hajat. Bagus tak hajat kita sampaikan ketika sedang berhadapan dengan pembesar tersebut? Atau setelah keluar daripada istana, baru nak minta? Ustaz ulang sekali lagi, berdoa dalam salat dan di luar salat, kedua-duanya boleh. Tapi bila ditanya, dan amalan apa yang selalu dibuat oleh Nabi? Nabi ketika berdoa dalam salat lebih banyak berbanding di luar salat. Nabi lebih suka berdoa dalam salat daripada di luar salat. Ustaz kira Ustaz sudah jawab pertanyaan yang ke-6. Nah, ini pertanyaan yang terakhir. Pak Ustaz, ini pertanyaan ditujukan kepada tim Ustaz, yaitu Saudara Firdaus. Assalamualaikum, Akhi Firdaus. Sebagaimana yang telah di-share dalam grup dan Facebook, betulkah Uday telah menubuhkan sebuah pertubuhan pengajian Al-Quran? Kalau ya, saya mohon untuk menjadi ahlinya. Ada link tak? Hadirin dan hadirat, Ustaz ucapkan terima kasih di atas kesungguhan puan yang bertanya ini. Puan ini sepertinya dari Johor, dari JB. Dia begini sebenarnya. Ustaz minta tim share kepada semua grup tentang nomor akaun baru untuk dana dakwah. Sebagaimana hadirin dan hadirat tahu, akaun dana dakwah sudah berubah berkali-kali. Dulu mula-mula MyBank, kemudian berubah kepada Public Bank, kemudian kita gabung dengan M-Bank. Disebabkan karena itu adalah akaun pribadi, personal account, kita tidak dibenarkan untuk mengumpul dana untuk satu-satu projek, termasuk projek dakwah. Begitu kita tanya bahawa kita sebagai pendakwah online, kita ada grup, ada di antara jemaah grup yang ingin menyumbang sesuatu untuk kelancaran dakwah. Sebab untuk kelancaran dakwah kita ada tim sampai 4-5 orang yang kita perlu juga hargai jasa mereka. Oh, kalau dengan tujuan itu, saudara mesti buat satu pertubuhan untuk mengumpul dana. Jika itu bentuknya pertubuhan, tidak jadi masalah. Oleh sebab itulah, beberapa bulan yang lalu,
untuk mengatasi masalah tukar-tukar akaun dalam mengumpul dana dakwah. Beberapa bulan yang lalu kita tubuh satu pertubuhan yang kita namakan Pertubuhan Pengajian Al-Furqan. Pertubuhan Pengajian Al-Furqan. Bukan Pertubuhan Pengajian Al-Quran ya, tapi Al-Furqan. Mengapa Al-Furqan, Pak Ustaz? Dakwah Ustaz asaskan berdasarkan Al-Furqan. Apa makna Al-Furqan? Pembeza. Itu sebabnya Al-Quran dipanggil salah satu namanya Al-Furqan. Karena pengetahuan kita dengan Al-Quran dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil. Mana yang hidayah, mana yang dalalah. Mana yang petunjuk, mana yang sesat. Itu makna Al-Furqan. Itu sebabnya Ustaz namakan buku-buku tafsir Ustaz Al-Furqan. Tafsir Al-Furqan. Dengan harapan dia dapat memberi pengetahuan kepada pembaca sehingga dapat membezakan mana yang hak, mana yang batil, mana yang benar, mana yang salah. Dan Ustaz juga ada satu syarikat penjualan buku, percetakan buku. Ustaz namakan Al-Furqan Enterprise. Al-Furqan lagi. Lalu untuk mengumpul dana dakwah, agar dakwah kita lancar. Lalu Ustaz buatlah pertubuhan, namanya Pertubuhan Pengajian Al-Furqan. Bukan Pertubuhan Pengajian Al-Quran, bukan. Dia nama pertubuhan saja. Jadi bermula hari ini 20 Ogos. Ustaz sudah share pada semua grup. Bermula 20 Ogos 2024. Ustaz telah mempunyai satu nomor akaun Maybank. Bukan personal ya, tapi akaun ini akaun pertubuhan. Nombor sekian. Oleh sebab itu, mana-mana hadirin dan hadirat yang ingin menyumbang untuk kelancaran dakwah ini, terutama dakwah online ini, sila masuk. Sebagaimana yang tertera di dalam pengumuman tersebut. Jadi kepada yang bertanya, sebenarnya Ustaz bukanlah buat satu pertubuhan pengajian Al-Quran. Bukan. Dia adalah nama bagi akaun Maybank untuk tujuan kelancaran dakwah Uday. Terima kasih. Mudah-mudahan dapat difahami. Ini dulu nampaknya yang dapat Ustaz sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana zidna ilman nafi'a. Wa rizqan tayyiba. Wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, tambah-tambahkanlah untuk kami ilmu yang bermanfaat. Rezeki yang baik, halal lagi diberkati, serta amal-amal yang diterima. Ya Allah, melalui tafsiran Al-Isti'azah pagi ini, sungguh banyak ilmu-ilmu yang bermanfaat yang kami timba. Begitu juga insya-Allah pada minggu hadapan kami akan sambung lagi hikmah atau rahasia di balik isti'azah. A'udzubillahi minasyaitanir rajim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah.
Ya Allah, perlihatkanlah kami. Ya Allah, perlihatkanlah kepada kami kebenaran akan kebenarannya dan berilah kami kekuatan untuk melaksanakan kebenaran tersebut. Sebaliknya, Engkau perlihatkan jugalah kepada kami kesesatan atau kebatilan itu akan kesesatan dan kebatilannya. Dan berilah kami kekuatan, Ya Allah, untuk menjauhi kebatilan dan kesesatan itu sejauh-jauhnya. Kami telah diajar, Ya Allah, pada pagi ini bahawa syaitan ada dua jenis. Syaitan insan dan syaitan jin. Syaitan dengan membawa makna ba'idun anil haq. Setiap yang ingin menjauhkan kami dari kebenaran. Oleh sebab itu, lindungilah kami, Ya Allah, daripada godaan syaitan yang direjam. Na'udzubillahi minasyaitanir rajim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.